Sini saya mau cek apa sarang burung pencak kayaknya nih guys. Coba kita lihat dulu ya. Aman banget ya induknya buat rumah. Ada 3. Tuh dia anaknya. Ada 3 ekor guys, lumayan. Coba kalau buat sarang itu segini, luar biasa. Kita benar-benar ketipu sama burung ini satu ini. Bisa ngumpet kayak gitu guys, nggak kelihatan kan.